Lalu kenapa kan seru main perosotan? Kok dingin-dingin gini ya? Ada apa nih? Wah, hujan salju. Coba deh aku lihat ke depan. Oh iya, salju. Cari mana ya? Pasti ada. Jadi itu ajak ya kau harus pakai baju dulu. Oke, aku masuk dulu ya, Sakura. Ya, Sakura, yuk kita kemana nih, Sakura? Bagaimana kita ke kafe saja? Oke, ke kafe yuk. Jalan kaki aja deket. Oke. Biarin lah. Enggak makan, biarin lah makan ini aja. Oke. Nyem dah selesai. Yuk. Foto bisa bilang banyak salju. Kok Kazue kok enggak kedinginan? Kazue, kamu enggak kedinginan? Iya, enggak kedinginan aku. Orang aku punya spot anti ini kok. Aku nggak tahan ya. Udah. Oh iya, Kak, sini yuk kita main perosotan aja ya. Oke. Aduh, jatuh. Yuk, lihat siapa yang paling cepat. Ini biar satu. Gimana kamu mau main perosotan mana? Kita edit dulu. Ini apa nih? Iya ini tuh berenang ke sini dulu, sini dulu ke part ya. Yuk itu nih kita berenang. Jangan berenang saja. Oke. Gimana? Yeps, yeay. Bang Rahmat, kok Bang Rahmat udah gede tapi masih main perosotan sih? Lalu kenapa kan seru main perosotan gitu kan? Naik. Kok kalau berenangnya ada perenangan salju ya? Sudah deh, tuh ada masak-masakan kayak mau minta nih. Udahlah, aku mau pindah aja. Mau bilas dulu lah.
deh. Ambil baju gantinya dulu aku. Ya, udah diambil. Tetap lagi. Halo guys, ini kita udah ganti bajunya. Sekarang udah dulu ya videonya. Jangan lupa subscribe ya guys. Lanjut lagi videonya besok. Bye bye. Love you kalian semua. Jangan lupa support aku terus ya.